Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuj yog hais tias muaj sij hawm me ntsis thiab, yog ntawd kuv coj peb los mus saib lub tshav nyuj ntawm no xws li yog tij laug Khwb Yaj lub tshav nyuj na yom. Uas nej twb paub tias peb yuav muaj ib co lais kas nyuj sib nraus nyob rau hnub vas thib 26 lub 7 hli ntuj 2020 no. Yog li ntawd hnub no kuv coj nyuj tuaj ua si na, kuv thiaj li yees lub tshav no rau peb saib ib nyuag teg li no. Tam sim no kuj muab nrau tau dav kawg nkaus li lawm. Kuj muab nrau kiag los rau qhov pua cov pob zeb xiav xiav los mus rau sab pem no, npuab kuv ntawm no los mus rau tim cov xyoob ntawm no na. Sawv daws kuj cab nyuj tuaj ua si zom zaws no coob kawg nkaus thiab. Yog li ntawd hnub no yog muaj sij hawm no ib pliag zoj no kuv coj peb mus saib cov nyuj uas coj tuaj ua si nyob rau hnub no na. Dav kawg nkaus, qhov no ces nyuj nrau xwb ces tseev nrau li ntag. Xws li tus thib ib ntawm no na, kuv tsom thawj thawj tug ntawm no rau peb saib ua ntej tshaj plaws yog, ntawm no yog Nyiaj Ntxawg Vaj nyob rau lub zos Xis Phoos Xais tus nyuj huam cai. Tus no kuj tsis tau muaj khub na, nyob rau hnub vas thib 26 ntawd tus no kuj tsis tau laib khub. Tab sis mas kuj coj tuaj ncig tshav ua ntej tso mam li nrhiav khub tom qab. Ntu no rog tas tas li lawm. Xav sib nraus tshaj plaws tus no. Tso xob no yom. Yog muab piv no xwb ntshe tej zaum yeej loj tiag ob txiv nyiaj rau qhov tias yus qhov muag saib tas pauj no tus ntawd yeej loj heev os. Ces saib puas laib khub thiab tham puas haum na, tus no kuj tseem tsis tau laib khub thiab. Kuj tuaj nyuj tuaj coob tas zog no mas coj peb mus saib ib tug dhau ib tug zuj zus. Tus no kuj yog ib tug nyuj nrau zoo kawg nkaus nyob rau lub sij hawm no nyob rau hauv khej Phoos Xab no ces tus no heev kawg nkaus na. Cov no di xwb ces nyob tsis tau. Hais kiag tias yog phab uas seem tsawv tsawv lawm na. Kheej, tus nyuj kheej kheej ces saib zoo li tsis tshua loj tab sis yeej yog phab nrau tuab pais li lawm. Npaj siab tiv tas saib puas yuav pom nrau li cas na, puas yuav laib khub li cas nyob rau hnub vas thib 26 ntawd. Muab pua cov xais kuj tsis pua tuab tuab, pua tham ma das li no xwb mas tab tom zoo nrau xwb na. Tus thib ob tom no na yog tus nyuj dav dub yog Tswv Yim Yaj tus. Coj peb mus saib ze ib teg zoj thiab, tus no laib khub na. Tus no yog khub thib ob xwb. Tus no nrau nrog tus nyuj lav 20 na. Tus no nrau nrog nyuj lav xaus ne yom, tus nyuj dav dub yog ib tug zoo ncev kawg nkaus thiab na. Zaum no phab no yog phab nyuj me quav tsawv xwb tiam sis mas muaj koob nrau npe kawg nkaus li thiab. Kuj yog coj tuaj ua si nyob rau ntawm lub tshav Phoos Thoos ntawm no ib yam nkaus. Tus no tau khub na, tus no kuj yog nrau nyob rau khub thib ob xwb, hoo caj ntawm txiaj kis thiab tus dawb na. Los tso peb saib no, npaj siab tiv tas kom ze tshaj plaws los yog hais tias tiv tas kom kaib xis tshaj plaws na, nyob rau hnub ntawd peb yuav tso sij hawm ntxov tshaj plaws li. Tus nyuj no caj dab tsis tshua ntug heev, yog ib niag me quav tsawv na, caj dab tsis tshua ntug heev tab sis mas qhov muag zoo, ko tw los zoo tas siab nrho. Twb no yog twb khov khov no, qi taub khov khov ntag, nrob nthuav tshaj plaws. Saib li no xwb peb mam li tos saib nyob rau hnub ntawd na, tos saib nyob rau hnub ntawd peb mus saib tus tshiab txuas mus ntxiv thiab. Tus txuas ntxiv no npau qhaum, yog tij laug Khwb Yaj tus, uas yog tus cob qhom, los yog tus tswv cuab nyob rau hnub ntawd ntag. Tus ntawm no na yog tus khub tau xub nrau nrog txiaj kis, puv kawg nkaus li thiab na. Tus no, hnub no lawv kuj tsis cab txiaj kis tuaj thiab ces peb ho tsis pom txiaj kis na, tab sis peb saib tus no ua ntej. Puv tag zog kiag na. Hais txog qhov loj xwb ces loj tas zog li thiab. Ntuj los ntuj ho nqaij los puv txaus tiag tiag na, nyuj ces tsuas puv tau li no thiab xwb. Lawv kuj tseem tau ib tug tuaj ntxiv saud thiab seb pem leej twg tus na. Npaj siab zoo na, kub no yog kub nyuj loj kub qib tshav. Tus no nrau nrog nyuj txij kis na. Yog phooj ywg Lis Lauj nyob rau teb chaws Nyab Laj tus, nej yeej pom lawv muab tso tso duab los yog nyob rau hauv lub online, tsis hais tus nyob deb nyob ze nyob sab teb chaws twg los yeej paub tag nrho na. Nyob hauv tshav no tag nrho. Tuav khov seb kuj kav nej cov khaub ncaws nyuj kom zoo ntsia. Kub xwb ces thaiv tiag tiag no, nyuj kub tuaj no ces thaiv tshaj plaws kiag. Tus no thiab tus dav dub tus no ob tug kub ces tuaj ib sab tais kiag. Nyuj tuaj coob tshaj plaws li, tuaj lawm zaum li no mas nyuj khav tshaj plaws na. Ntawm kuj yog ib tug me nyuam ntsuag nyuj mos thiab xwb, nyob hauv no thiab xwb tus no. Npus txais tus sav tus pem na. Tus no yog ib tug nyuam nyuj zoo nraug kawg nkaus, tsis paub tias cov no nyob ze ntawm no lawm cab tuaj xwb, cov no tej zaum yuav tsis tau laib khub. Tab sis mas zoo nraug tiag tiag na tus no na. Phab nyuj phab nrab ntawd yeej loj ntees thiab tab sis mas kub luv zoo li xwb na. Los mus rau tus ntawm no, yog tus nyuj tuam looj. Tus no kuj tsis tau laib khub yam nkaus thiab na. Tab sis kuj ho coj tuaj tus nyob rau qhov ntawm no thiab os. Yog, los rau tus ntawm no na, tus ntawm no yog tij laug Npus Xais Yaj nyob rau Loob Xas. Tus nyuj peb ib txwm pom nyob rau Facebook. Yog ib tug nyuj loj siab kawg nkaus na tus no. Kuv ib txwm hauv Face xwb yeej tsis tau pom kiag tus txiv li. Hnub no pom kiag tus tiag tiag los kuj zoo nraug tas zog thiab na. Yeej tsim nyog qhov nws txawj kub zoo nraug, tsim nyog qhov uas nws txawj thiab. Nyuj loj no tus no. Cov uas tuaj ua si nyob rau hnub no ces tus no siab tshaj plaws thiab txha loj tshaj txhua tus na. Tus no nyuam qhuav tuaj txog nag hmo xwb, tuaj Loob Xas tuaj rau Xias Khuam ntawm no, nyuam qhuav tuaj txog xwb, tus nyuj tej zaum tseem sab tsawv na. Tus no mas yuav sab xam nws los xam tawb los loj tas tas thiab nyuj kub. Hom no yog hom kub tab tom rau rau xwb cov no na. No nrau txawj kub thiab nrau thev cim tas zog na tus nyuj no. Tus no kuv tsis paub tias xyov puas tau laib khub thiab tab sis mas kuj tiv tam rau lub sij hawm ntawd seb zoo li cas. Qhov no nrau tau tshuav 16 hnub no, hnub 16 ces nrau lawm xwb. Tab sis mas zoo nkaus li xyov puas tau laib khub li cas na. Yog ib tug nyuj zoo tiag tiag, caj dab ces cov nyuj no caj dab no khov na. Plaub tshuam nyob qhov twg? Plaub tshuam nyob pem no yom, plaub tshuam nyob qhov no. Lub yim los zoo tiag tiag, kub los haum tiag tiag. Coj peb saib no xwb, muaj dab tsi no los comment sib nug tau na. Mam li tiv tam nyob rau hnub ntawd, hnub ntawd tej zaum cov neeg yuav tuaj coob tshaj plaws kiag na. Lub tshav ntawm no los xab tam thib nqaim tsawv li no thiab mas xyov cov neeg yuav nyob li cas na, rau qhov cov nyuj muaj suab ntau npe muaj ob peb khub diam nkaus. Los mus li no xwb xyov cov neeg yuav nyob li cas ntshe. Tim tej no yuav puv tag nrho txhua nrho na, puv saum tej no.